Vuelve el Motocross a Maldonado. Fecha reprogramada, 16 y 17 de noviembre. Los mejores pilotos del país, más pilotos argentinos y brasileros, se disputarán la 7ª fecha del campeonato. Explota Maldonado, evento de primer nivel para toda la familia. Patio de comidas, adrenalina y acción asegurada. No te lo pierdas, 16 y 17 de noviembre, en Complejo Lakes de Maldonado. Camino a la Pataya, kilómetro 2, 16 y 17 de noviembre. Vuelve el Motocross a Maldonado.